Nyi wangalizi mapidja wahe lidaho la 5 sur 5, Fumbuni Media, toujours, riredjeyi mbapvi harumwa eze hazi zifanyishihao harumwa ye terrain ya almarehemu Mmada Mwinyi. Ngamono heli hazi nifanyishihao, heli waunduwao harumwa ye place inu, kartsulawa umonisani kana eze hazi toujours sa zandisa ufanyishiha. Ngamonao eheli ye domo heli ya tafwada tafwada eshipvandre sha ntsi shinu, kartsulawa umonisani. Randzi nde makati yanu, pvala rimwambiani kana ngaridjo redjeyi mbapvi ndasi nanyi, ridje rione eze hazi zifanyishihao. Ngamdjo kana 5 sur 5 inu yahatru ndasi nanyi, ngardo subuti rimwambieni kana sisi hwandza mawatwaniya waho mdji. Si hwandza wandru mawatwaniya, nde mana ukana ngasi ndasi nanyi. Haina mndru yadjo bala ndjema udja harumwa mdji wa Fumbuni, si ngardo ka ndasi naye. Ro subuti rimwambieni kana ngamonao heli ze hazi zifanyishihao, heli ya tafwadao eze shipvandre sha ntsi shinu. Ngamonao, randzi nde makati ndanu wayo. Kartsulawa umwambiani ukana ngarishukuriyao ze juhudi zahanyu, Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani ushindzi mfanye ndjema zasaya tsena harumwa mdji wa Fumbuni, no wasaya tsena ika Mngu apvendze, na haina mndru yadjo baliya heri harumwa mdji wa Fumbuni, ngaridjo mbahara. Ngaridjo mbahara, ndo tsena ngaridjo mbahara, ini yadjo baliya ndjema udja harumwa mdji wa Fumbuni. Kartsulawa tsena umonisani ukana ili ezi hazi eli zifanyishihao. Ngamdjo kana usiku wa maudu mfumbili, apvo usiku wa maudu kapvana ukauka hazi. Sheleo, kaka mdjatsoriona, usiku wa maudu kapvana ukauka hazi. Apvo ngamwona ukana hunu ridungao inu, hunu ngodjo kofanyilwa pare, nde magari yadjo kaudopvira, nde magari kana udjwa upvira opvohari. Uonesa ukana kartsulawa umonisani ka owazee waho wa Fumbuni, wananyasi, ngwao pvanu, hauonesa ezi hazi zifanyishihao, kartsulawa uone ma ingénieur toujours wakaza ze kamera zahao, kartsudjwa zinu kamera, kartsudjwa zinu hindri sha zinu mbweseye, ni nde ya uonesa kana e hazi, ambweseye, kartsu toujours mwambiani ukana ngarimonisaoni ze hazi eli zifanyishihao. Ngamwonao randzi nde makati yanu, hazi eli ifanyishihao harumwa omdji wa Fumbuni, hau rambe harumwa ye place ya almarehemu Mmada Mwinyi, makati ndayi yanu wayo. Ona we hazi. Inu zotsotsa ritsomonisani mbapvi. Inu ngaritsotsa ritsomonisani mbapvi. Pvo rafanya pvo trasi, ridje pvali mbapvi apvasa inu rudi rimoniseni. Hata harumwa 4 heures, 5 heures tsena, rimoniseni, yo ndo wakati wadjoka ubaya, wadjoka uzia ye hazi. E makati ndayanu wayo. Karitsulawa umwonesani, karishukuriao ze juhudi zanyu, nyi wandru mlo ne hamu na emaendeleo yaho mdji wa Fumbuni, apvo kamdjokana pvanu haina hazi pvotsoka na parasite mbapvi, sha pvo ngamdjokana haina wandru wa, eka mathalani mwisha wandjamba parasite, yo tsi nde kala pvo ngwandzo wamenye, non, non, ye nde heli. Emana ze foyer za wahwa, ndapvo pvwaka huvu, wala wakandza wafanye, wala wakandza wafanye pvao. Ye nde mana ukana, eze foyer zinu ziwahwa. Apvo ka mathalani pvwadja wandru, wamba ukana, non, non, lazimu pvafanywa djao, ifanywa djao, ifanywa djao. Ha? Pvwadja ona polémique, yo tsi polémique ya uminya omdji. Non, non, yo tsi polémique ya uminya omdji. Sha inu pia, inu ngwatsahao, ani bweseye inu. Wandru wandzo wa exciter mo wandru wafanye ze hazi. Voilà. She hazi ngiyo barabara. Aronao wazee wahatru kuhandza emaendeleo yaho mdji wa Fumbuni. Arone mzee wahatru. Hadzina ridjulwa ulo ya sa kazilwa lo harumwa omdji wa Fumbuni, Monsieur le Poutine. Ani yo ngarudjokana yo handza hakuu, ye ushababi yo handza hakuu, emaendeleo usoni yaho mdji wa Fumbuni. Ngarudjokana randzi usiku wa juzi, au randzi usiku wa djana, ariona ye bili inu iwaswili harumwa omdji wa Fumbuni, hahudja ilekeze ye place ya almarhumu Mmada Mwinyi. Yewe ze fikira zahaho ulo nizo ngauna fikira nga kwezi. Ano, ndeze ndjema za mdji pvo zahadja, rizishangiriye. Ndeze ndjema za mdji pvo zahadja, rizishangiriye, hamu, hamtiti. Nariwane ne maadui, she rishinde maadui, she mashinde maadui watsi rishinde. Donc, yo ne mbapvi ndjo hamba, ngasina zo hamba zindji, sha tsi ndapva, sha ndo usoni renda wo. E pvanu mweze fikira zinu, mdjihundru kana pvaha inu, nyinyi mlio pvanu. No wana hanyu, no mabani hanyu wadjihundrao ho Farantsa, wafanye kudeta warenge mali, nusu ya mali ya mdji yahe. Emaendeleo usoni yaho mdji wa Fumbuni wadja ngwafanyao ya zinu. Halafu yapvo nyinyi mwarenga, hau nyinyi mwa mlo dingoni mwao, objectif yahanyu nde place inu basi, hau nganyinyi fikira za saha ze place. Ngasina chantier zindji. Ngasina chantier shindji. Sha shinu nde sharelwe bisimila. Sha ngasina chantier shinu, ngasina chantier shahe Pare, ngasina chantier shahe Didi, ngasina chantier shahe gymnase. Apvo nge, ngasina chantier shaho msihiri. Chantier shaho msihiri, kulo mumanga pvo mbapvi, ngariswaliyao. Mana ngapvo misihiri mili, ngariswaliyao. Sha uko tsi suffisant wahe wo mdji, nentsi, no wakati, sha kulo mumanga ngasina mbasiliho. Bon. Sha inu karitsina hata, inu ne gymnase karitsina hata, ye digi karitsina hata. Pare randisa o watoto mashababi waho, o una mdji, wandisa swadaka, sha karidjarenga mapesa mdji. Ese wo mna tahomba, yadjoka hadangu hamala nini. Sha kapvadjatolwa ma budget, sha ramba inu yandise, rambe bisimila, riwone, rihimiliye, ritsengele usoni. Hata inu djo ndo hisa, ngera djana be narangaliye chantier shindwa djina. Sha pulo mo makarina udjwa ura wana mbe waili wa hamwe. Donc, yapvo mdzima yetso hamwa, mdzima hafu. Apvo ngina ura isa randisa inu, haura ta inu ndziani, haura ihimiliya. Ena ritimizi, pvo ridjo kana mmo, ridjo hangalia sha saya. Sha ze chantier ngizo zindji, harimwa mdji. Tsi nda inu bahi, katsomba Mungu ike inu bahi ifanyiwa, ngariombo Mungu ike pvanu, zo kauha zikauha, ngariombo Mungu ike Mwenyezi Mungu haridjushiya, au wananyasi wakubali uka kweli karidjasoma sha ni ngasina akili, ba zo mkinishiha, eza wo si nde rawazaya, o wasaya. O wasaya, wo ndo warizaya, si, o wasaya si nde rawazaya. Nemba pviyo wi. Apvo ze akili zahatru piya kazitsomba usiku zima ndasi nawo. Aweza hau kazamba usiku zima neza hatru. Haina wakati ngono wakati wa, haina mamvua, yo ngayo na zentswayi zahayo. Si rikubali uka karidjasoma, sha ritsimane na Mungu. Iyo ne mbapvi rakubali. Sha rikubali uka ngasina pvaiza fikira ntiti, sha zo fikira za hafu, za hwendelea. Sha karitsina ye hayasa, pa, pa, pa. Yo karitsina, karitsina ushinda. Iyo ne mbapvi. Marahaba mendji. Eza udunga izo nde makati yadjao. Makati yadjao. Marahaba mendji. Nyi wangalizi mapvidja wa ile daula 5 sur 5, Fumbuni Media. Kartsulawa umonesani ukana, rimwambiani ukana, e hazi isa indja ndziani, yefanyishihao harumwa omdji wa Fumbuni, haurambi harumwa eshiwandza sha almarehemu Mmada Mwinyi, urenga e barnamaji inu rirenge rimkusudieni, wa Fumbuni wontsi pia. Ngariwashukuriyao ze juhudi zinu, o mdji wa Fumbuni wontsi pia. Ngariwapvesheleao marahaba mendji. Mwenyezi Mungu ngudjo hantsi namu eka Mungu apvendze, insha Allahu. Za saya na za saya na za saya na za saya zifanyishihe harumwa o mdji wa Fumbuni unu. Ngarimpvesheleoni marahaba mendji. Ai. Unamwambia nahurumiza. Ai. Oh. Nahurumiza, nahurumiza, nahurumiza. Putain. La bahati, bora tu par swa saya. Eh? Wala mtu mzee mwambia ka hasisa. La guguli gugunyiha, sha kalidjafuha. Marahaba mendji, ligugunyiha sha kalidjafuha. Apvo ngamdjokana. Pvapviri mna poto pvanu. Izingizo hamba ni swafi. Basi kwanza fili ziridi zile mana, kado ya pvili. Yewa hanguwa fili simotsi. Hayi, zungua. Zungua. Hayi. Sha, zinu, ça va, zinu ile bahati. Zile za juu izo. Ewa, zo zinu za homo nje normal zinu. Yo hasara hatru so, tsina waba. Apvo ngaritsaho ze samaha zatru nyi wandru mrudunga oranzi de makati yanu, pvapviri mna poto pvanu. Awa, ono ya ajali. Ya ajali hata murono pvo raka urambio. E fili ya ho mwenje itubuha. Apvo ngaritsaho ze samaha nyi wandru mrudungao. Randzi de makati danu wayo, ani de fili za mamwe tse zinu ziunguha. Apvo randzi de makati yanu ngaritsaho ze samaha. Nyi wandru mrudungao randzi de makati dayanu wayo. Apvo ngaridjo onana harumwa dakika ntsashi tsena. Rionese opvande ze hazi. Apvo ngaridjuwa kana karitsudjuwa zakandza zidjiri. Apvo ngaritsaho ze samaha zatru, nyi wandru mrudungao randzi de makati dayanu wayo, apvo ngamdjo kana, apvo. Za, ça va, na rikaidzani ne hazi ifanyishihe. Ngasi radhi, hazi ifanyishihe na rikaidzani. Ah, ça va. Ngasi radhi. Ngaritsaho samaha, ngari coupé omba pvititi pvanu ndasi nanyi, marahaba mendji, nyi wandru mrudungao. Randzi de makati yanu ngari coupé o ndasi nanyi, rangalie ze habari za ho mwenje randzi. Na ile domo lika de haku lireme ze fili zahe station ya Mamwe. Marahaba mendji. Apvo ngaridjo onana wakati wasaya tsena, ngaritsaho ze samaha zatru, ha? Marahaba mendji. Ngaridjuwa uka nganyi hamu hakuu ne hazi. Marahaba.